Mwamenya munthu ndiye iye m'malo mobweza akutukwana, dziwani mwawina wakulepherana amene. Chifukwa ndi uchisiru chabe kutchula zinthu zomwe nawo wazisenza. Kutukwana ndi chionetsero chachikulu chakulephera. Ukamkupa munthu mbama iye nkuza kutukwana, ingokhazikitsani mtima wanu m'malo poziwa kuti mphamvu yobwezera alibe walephera. Kutukwana sikusintha zinthu koma kumangoonetsera ukape wako onse pamaso pa anthu, ndipo anthu okhawo omwe ali ofoka m'maganizidwe ngati iwo amene ndi omwe angakuchemerere ukatukwana. Izizi ndikulankhula kamba ka zomwe kwathu kuno timachita. Aphunzitsi sakutipanga treat bwino, ife timatukwana. Boma silikuyenda bwino, ife timatukwana. Kodi ndi zoona kuti phunzo lanu lingakolope nyasi za dziko lino? Nanga ana anu akamamva za maphunzo anuwa amati mwafikadi pokhala kholo loti nkukudalirani? Muwalangiza chani ana anu aja amakutchana adadi kapena amama? Izizi zomangotukwanazi zilibe udolo uliwonse koma ndikupepera chabe kwa m'maganizidwe. Ngati muli ofuna kukonza zinthu, gwirisani ntchito nzeru osati kuola mkamwa. Nkhani yangayi sikuloza munthu aliyense kupatula yekhayo yemwe ali ndi khalidwe lonunkhali, mpangeni tage ameneyo. Dziko ili ndi la anthu oopa Mulungu osati otumikira Satana munjira zomatukwana, especially pagulu pa anthu. Chitani manyazi. Ngati zikukanika kuti mupange manyazi chonde pezana abusa kuchoseni ziwanda muchira. Palibe nthenda yomwe Mulungu sachiza. One nation, one Malawi and one struggling. Ili ndi phunziro chabe, ingophunzirani mwa chinsisi. Poti nane pali zomwe ndikuphunzira mbali inayi. Limenelo ndiye dziko. Gawani uthengawo kuti anzanu aja otukwana aja wafike. Nasunga kale ma video amene ndithu mukutukwana kuchita kutuwana kwa milomo kutukwana. Ndiye mulomo wache sokhala waukulu ngati chipuya ngati simuzo mkafunso nkhotakota chipuya mulomo kutukwana kwambiri. Mafuna nene kuti ma guys mulibe mo udolo wina uliwonse mukutukwana.